Helo pawb, bore da i chi gyd a chroeso chi yma i'r cwrs Aled Afal. Heddiw, feddwn ni'n edrych ar y gyfres ddarllen boblogaidd yma ar gyfer y cyfnod sylfaen a gobeithio byddwn ni'n datblygu rhywfaint o sgiliau newydd lle byddwn ni'n animeiddio rhai o'r storïau ac yn creu storïau newydd gyda'r cymeriadau hoffus yma. Dyma rai o'r apiau fyddwn ni'n ddefnyddio heddiw ar gyfer y gwaith. Dyma restr o'n nhw.